2008 азы Райгуырӕн зӕхх бахъахъхъӕныны тыххӕй йӕ цард чи рауӕлдай кодта, чи тох кодта нӕ фыдбоны знаджы ныхмӕ, уыдоны рухс ном ссарынӕн Знауыры районы цӕрджытӕ ӕрбатымбыл сты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты цырты размӕ. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, уӕрӕсейаг фидауынгӕнджытӕ ирон лӕппутимӕ иумӕ бахъахъхъӕдтой Хуссар Ирыстоны ӕмӕ йӕ адӕмы. Ацы трагикон бонтӕ мах рох никуы уыдзысты. Районы администрацийы къухдариуӕгадимӕ цӕрджытӕ цырты размӕ сӕвӕрдтой дидинтӕ. Махӕй рох никуы уыдзӕн нӕ адӕмы хъайтардзинад, куыд зын нын уыд тох кӕнын, фӕлӕ куыд бырстам размӕ, цӕмӕй знаджы ма рбауадзӕм ӕввахс нӕ паддзахадмӕ, ӕмӕ мах абон стӕм сӕрибар хӕдбар паддзахад, цӕуӕм размӕ нӕ сомбонмӕ фидар къахдзӕфтӕй. Ӕстӕсозы размӕ дыууӕ министр азы хом мӕнӕ бирӕ алчидӕр ӕвӕццӕгӕн сӕ фылдӕр иуылдӕр ӕвдисӕнтӕ сты. Не знӕгтӕ нӕм сӕ хуыз ӕрбацыди, кӕсы арӕзта Ирыстоны зӕххӕй, ӕнӕ куыд фӕзӕнчохтӕ чистая публик. Фӕлӕ та сын нӕ бантысти. Мӕ хъыгагӕн, хӕст хорзӕн никуы вӕмбайдауа. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ фӕсивӕдӕй, нӕ хъайтартӕй абон бирӕ нал и. Уыдонӕн хъуамӕ сӕ рухс ном алы хатт дӕр хъуыды кӕнӕм мах, мӕнӕ сӕ кӕстӕр фӕлтӕри, кӕвдон алы хатт дӕр хъуамӕ зоной хӕфсы историа кӕсы, уымӕн рух кӕнӕн нӕй. Кусы хӕст райдыдта раздӕр дӕр, дыууӕ сыппӕрӕм аз дӕр. Кӕд алчидӕр хъуыды кӕнӕд холизӕр дӕр, куы кӕм райдыдтой хсын, куы кӕм, мӕтӕй куы чи фӕзиани мафтӕйцӕ, иугай куы банымайӕд 2008 азмӕ дӕр бирӕ адӕм фӕхъуыди. Мӕхӕдӕг дӕр къулун дарӕс дарӕг уыдтӕн, дыууӕмӕ сӕджазмӕ сыди. Ме мбарын ӕфсӕддоны кӕхца, стӕй та иннӕрдӕм, уӕд алчидӕр ӕмбары хӕст хӕст у, фӕлӕ мӕхи састӕй куы федтон хӕдтӕхджытӕ куыд ӕрбатахтысты, грады снарядтӕ фынӕй адӕмыл куы мбӕлдысты, кӕстӕртӕджы куы зиан кодтой, уӕд лӕг бамбӕрста, ай хӕст ногой геноцид. Ӕнӕхъӕбынчы скуынӕг кӕнынмӕ гыццылӕй стырӕй зӕрондӕй. Кӕстӕр фӕлтӕр бакастысты хӕсты тыххӕй ӕмдзӕвгӕтӕ. Повзрослев, свидетельствую, дети, услышьте горя истинную суть. Они кричат о боли всей планете, они за правду, их не обмануть. Хъынцъымгӕнӕн митинджы кӕрон ӕрӕмбырдуӕвджытӕ хъайтар фӕсивӕды ӕдзард удты мысыны охыл ссыгътой цырӕгътӕ. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.